Belun sira, agora ne'e ami iha komboiu atu fila fali ba Portugal. Ami mai iha ne'e loron haat de'it. Lalais loos, mas aproveita netik loron hira ne'e hodi matar saudades ho ha'u-nia alin. Agora ne'e ami hela komboiu laran atu ba Manchester Airport. Hodi nune'e orsida loraik ami la apaña ami-nia aviaun atu fila fali ba Portugal. Hanoin ba, hanoin ba alin sih, mas pasiénsia de'it ona. Vida mak hanesan ne'e. Ui, ne'e rua ne'e baku malu. Feto ne'e. Baku ne'e malu, ne'e baku malu took ba. Pai, só tô olhando pra ele, tá me batendo. Oh, coitadinha. Jenny, pede lá desculpa ao mano. Aqui eu pareço. Sim, onde é que estamos? Da praia. Na praia, não. Estamos em Manchester. Isto aqui é Manchester. Mas, oh, agora estamos em... Stockport. Em quê? É Stockport? Em praia. Em praia. Não, isto não é praia, filha. Ela tá a dizer que é uma cidade, chama-se Mas ela tá a pensar que é uma praia, por causa que tem água. Aonde? Tem uma água. Aqui. Hello, guys. Oi. Mostra aqui os óculos. Kolega sira, bainhira ita kuandu holiday hotu ona ne'e, ita sempre triste. Ne'e mós ha'u, bainhira kuandu ha'u holiday hotu ona, fila fali ba uma ne'e, ha'u sempre sente triste uitoan. Tanba ne'e kan fila fali ba ita-nia atividade loroloron nian, dook fali husi ema ne'ebé mak ita gosta, dook fali husi ita-nia fatin ne'ebé mak ita mai holiday. Agora ami sai ona husi komboiu. Pai. Manchester Airport. Ama, mãe. Belun sira, hanesan imi haree, ema iha ne'e agora la uza ona máskara. Iha Portugal, ema sei uza nafatin, mas iha ne'e ema barak mak la uza ona. Iha ema balu, balu de'it, mas maioria la uza ida. Agora sira sei haree iket. Belun sira, agora ne'e ami iha hela aeroportu nia laran. Ami ohin hola tiha ona han para hodi bele han. Agora ne'e ami tuur halimar hela, Jenny funu ne'ebá ne'e. Jenny! Kuku! Ami fuuk naktatak. William mak ne'e hakne'ak hela, hakne'ak la'ós reza, mas hakne'ak para hodi bele joga. Agora ne'e ami hein hela, agora ne'e tuku 4 lebih ona, ami-nia viajen. Adeus, bye bye. Ami-nia viajen ne'e be saida, tuku 5 ho balu, ne'ebé ami sei iha oras 1 ho balu para hodi bele apaña aviaun. Ne'e mak ami sasán, ne'e. Ami mai ne'e ami hodi mala de'it. Iha mós bagajen ida ne'e. Bagajen ne'e belun sira hakarak hatene buat ida. Bagajen handbag ne'e, ne'e ami selu 50 euro ba mai. Agora ne'e la hanesan uluk ona, uluk ne'e kuandu ita halo viajen, ita iha direitu bagajen ida, ou handbag ida, no mós ho tan moxila ita tara kotuk ho ne'e, tara iha liman ne'e. Mas agora la iha, ita iha direitu moxila ida, ki'ikoan, nia tamañu maka 20, 40 ho 25. I depois se karik ita hodi handbag 10 kilo, ita tenke selu aparte, selu ketak. Ba mai nian ne'e iha 50, iha mós 70. Ne'ebé, pasiénsia de'it. Ha'u mós ladún hatene hori bainhira maka sira halo be sira-nia lei foun ne'e, tanba kleur halo viajen iha Europa laran ne'e. Biasa ha'u halo viajen hanesan ba España ka ba Fransa ne'e ho kareta de'it, mas ho aviaun kleur ne'e laiha, ne'ebé ha'u la hatene, ha'u foin mak hatene buat ne'e. Mas prontu, ami agora fila ona ba fali ami-nia fatin. Hein hela, espero que buat hotu bele la'o di'ak, hodi ami bele to'o iha ami-nia uma. Sinceramente, ha'u mós ta'uk hela, halo hela viajen ne'e, ami ta'uk hela tanba be ta'uk ita halo ema ne'e, ami dehan Rúsia ne'e haruka nia bomba tun fali maibé aviaun sira nai. Mas finger cross, espero que laiha, buat hotu bele la'o di'ak, hodi ami bele to'o ami-nia uma. Then on the 12th. Once again, thank you and welcome on board. The next day. Tenke sinalizar. Vamos ir para onde? Pois é, belun sira, hanesan ohin haree, ohin ne'e ha'u hodi William, oh, William fali, Jennifer ba eskola. Iha ne'e kala tuku 9 lebih ona. Ohin loron kuarta. Iha Portugal agora ne'e malirin uitoan, momentu ida-ne'e nakukun, nakukun tanba pó, tanba rai-rahun ne'ebé maka mai husi Áfrika. Ne'ebé ita haree rai-rahun ne'e seidauk taka metin abu-abu ne'e, depois halo uma leten ho kareta sira nia leten ne'e kór kinur hotu. Agora ha'u sei tun ba ne'e, la hatene tanba sá maka pó ne'e mai husi Áfrika ne'e, nia kauza ne'e saida la hatene, maibé sira dehan sira pó ne'e sei ne'e to'o aban, to'o kinta. Pó, ne'e kareta sira leten ne'e pó hotu. Missing someone.